ya htawm hti la sai, chyum mungga hta mahta na Karai Kasang mungga hpe shaden shaga wa na re. Na anhte jawm hti ai 236, matut na mahta ai 237 hte, Yawhan laika daw wa 14 kaji 6 hpe mahta na Karai Kasang mungga hpe len shalai na re. Ndai 236 hte 37 hpe gaw, Karai Kasang Israela amyu masha ni a nambat lahkawng lang ngu na hkawhkam tinang hpe madu na matu Karai Kasang matsa la sai Dawi hkawhkam wa hku na Karai Kasang hpe shakawn kungdawn ai lam rai nga ai. Shi a asak hkrun lam hpe yu shaloi, sagu bainam rem ai kaw na mungdan na tingnyang magam de du hkra Karai Kasang shi hpe shagrau shatsaw ai asak hkrun lam hpe yu shaloi, shi gaw naw kachyi aten hku na Karai Kasang hpe kamsham madat mara nga ai asak hkrun lam hta e Karai Kasang shi hpe shagrin shadan nna shagrau shatsaw ai lam hpe mu lu hku re. Mungdan hpe up hkang na matu shi hpaji chye ai n re ai, timung Karai Kasang shi hpe shagrin shadan nna e mungdan hpe up na hpaji byeng-ya shi hpe Karai Kasang jaw ya lam shi a asak hkrun lam hta mu lu re. Dai majaw ndai shi hku na e ndai gaw, htawn tsun ai, shakawn ai ga ni hta anhte mu lu nga ai. Karai Kasang shi tsawra ai kashu kasha ni hpe galoi mung maja mara na e, shi hpe hkrit mi ai kamsham ai kashu kasha ni a asak hkrun lam hta chyeju gaw tut e a jaw nga ai, htum hka yan zawn e shi hpe jaw ya nga ai lam hpe mu lu ai. Israela mungdan hta gaw, hkraw hkrun ai shara din ra ai majaw gaw, shanhte gaw hka shi hka hpawk hpe grai manu shadan ai re ai. Dai majaw gaw, ndai gaw e, na a ngwipyaw ai hka hta na nang shanhte hpe shanu mu ai, nga i, ndai lui nga hka e, living water e, dai shanhte lu lu jang gaw, hpa hte mung shanhte galai n lu ai, shanhte mungdan masha ni hku shakawn ai lam hpe mu lu hku re. Dai majaw Karai Kasang a wenyi hta e shinggyim nga ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang galoi mung dum nga nna, shi a asak hka hpawk jaw ya nga ai Karai Kasang rai nga ai hpe, ndai shakawn kungdawn sara wa Dawi hku na shakawn ai lam hpe mu lu ai. Kanu wa ni, anhte gaw mungkan shinggyim masha ni rai hka majaw gaw, dinghta mungkan ga Karai Kasang hpan tawn da ai ninggawn ta wa hpe Karai Kasang gaw hkang zing na matu anhte hpe ahkaw ahkang jaw ya ai, de kata gaw anhte sak hkrung nga lu ai. Timung, anhte nga pra nga ai mungkan ga gaw, anhte htani htana ning rai nga lu na matu n rai nga ai, i, manam zawn sha i, anhte hkawm sa na i, Karai Kasang anhte langai hte langai hpe jaw tawn da ai asak shadawn chye na i, aten ladaw kata gaw, Karai Kasang anhte langai hte langai ntsa gara hku sharawng awng nga ai ngu hpe, anhte gaw ndai Karai Kasang Madu Yesu Hkristu hpe achyi yu na hkawm sa ra nga ai mungkan rai nga ai. Shaloi, anhte shinggyim masha langai mi hku na asak hkrung hkawm sa shaloi, anhte hta byin hkrum hkra lam ni i, law law wa rai nga ai. Kabu gara aten ni nga ai zawn i, hkrap ni pri, nyem ni pri pru ai aten ni nga ai. Na anhte kalang lang gaw, anhte n hkawn da sha i, a kajawng sha rai i, anhte yawn na zun ai lam ni mung anhte hta rit hkrum hkra chye ai. Kalang lang gaw, anhte myit mada sha i, tsawra ai manang ni hte hkrum lu ai, lai wa sai shaning na na hta anhte n hkrum lu manang hte hkrum lu ai, kabu ai i, zawn re ni anhte hkam la lu ai. Kalang lang gaw, tsawra ai ni a majaw anhte asak hkrun lam hta i, hkrap ni pri pru ai i, myit yawn ai lam ni anhte byin hkrum hkra chye ai. Anhte grai tsawra ai kahpu kanau ni, kanu kawa ni, anhte hpe kalang lang gaw, shinggyim masha re majaw gaw, anhte ndai hka ra ra aten ni mung nga nga ai. Dai majaw, anhte asak hkrun lam hpe yu shaloi, grin ai ngu mung langai mi mung n nga nga ai. Timung Karai Kasang gaw, anhte byin hkrum hkra nga ai kata kaw na Karai Kasang hpe mu mada lu na matu, Karai Kasang gaw anhte langai hte langai hpe n bung ai aten, n bung ai shara ni hta anhte hpe hkang nga ai Karai Kasang rai nga ai. Shi hte grau na, myit hte wan na matu mung Karai Kasang anhte hpe hpajan nga ai Karai Kasang re. Dai majaw, Hpaji Ningli laika daw ba 3 kaji 11 hta, Karai Kasang gaw yawng mayawng hpe tinang a ahkying aten hpe tsawm ai hku galaw da nu ai. Dai majaw, dai ni anhte present e, dai ni anhte sak hkrung nga lu ai gaw, Karai Kasang gaw anhte langai hte langai hpe e, kaja htik ai hku na htuk shatsawm tawn da, kata gaw anhte hkawm sa lu na, ga hku re. Dai majaw gaw, anhte sak hkrung lam hpe, Madu Yesu a mying ningsang hta anhte kabu gara hte madik ai hte, myit na shakawn kungdawn sara wa zawn, shakawn kungdawn na, sit shang na Karai Kasang sharawng ai, Karai Kasang e. Ndai Karai Kasang gaw, Ninghpawt Ninghpan laika daw kaba 12 hpe yu yang, Abraham hpe shaga la ai lam anhte mu lu ai. Abraham gaw anhte zawn zawn sha re i, yum ya masha re ai. Shi a kawa Tera hte kahpu kanau, jinghku jingyu ni gaw, Karai Kasang hpan da hkrum ai rai timung, shanhte Karai Kasang hpe n chye chyang ai, n kamsham ai lam, shi a shingdu labau i, kawa Tera shingdu labau hpe hti yang, anhte mu lu hku re ai. Shanhte Hkalde mung i, Hkalde amyu masha ni rai nga ai. Dai hta na Karai Kasang gaw Abraham hpe shaga la ai lam, dai gaw anhte mu lu ai. Shaga la ai lam hta e, Karai Kasang gaw ga shaka kru hte shi hpe shaga la lam hpe mu lu ai. Daw kaba 12 kaji 1 kaw na 4 daw hpe hti ai shaloi, amyu kaba shatai na, Abraham hpe, nang hpe shaman ya na, lahkawng, masum gaw na a mying hpe galu kaba shangun na, mali gaw chyeju daju shatai na, manga gaw nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na, hkru gaw nang hpe dagam ai wa hpe dagam na, na a marang e ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat ai chyeju shaman hkam la lu na, na a marang e ga ntsa na amyu shagu nga gaw anhte malawm sai i, anhte malawm sai. Dai gaw, dai ni mungkan hpe hkye hkrang la na Madu Yesu Hkristu a ginru ginsa ahtit labau gaw, Abraham, Isak, Yaku ni mung lawm nga ai. Dai majaw gaw, Abraham hku na e matut manoi i, yu hkrat wa na, Karai Kasang hpe kamsham ai, Gatali si ngu i, Karai Kasang kamsham ai matu mara ni hta na e, Yesu Hkristu aten du hkra, Karai Kasang gaw ladaw hte ladaw, aban hte aban nna, shi lata la sai amyu masha ni hpe tsawra nna lanu lahku nga ai Karai Kasang re ai. Shi Karai Kasang a shaga la nsen hpe na na, shi dai Ura ga kaw na e, Hkanan ga de du hkra shi hkawm sa shaloi, hkrunlam gaw anhte sawn yu shaloi gaw i, zaibru jang ni, nam maling ni, shi lai di da na re. Dai ni na anhte aban na zawn zawn i, ndai mihta wanleng, ndai mawdaw ni mung n nga ai, timung, i Karai Kasang hta shi gaw kamsham manoi nna, shi hkawm sa ai hkrunlam hta, yak hkak ai lam ni hkrum na re, jam jau lam ni hkrum na re, ya na zawn e i, shadu da chyalu lup sha ni mung n nga, de kata gaw shi lai di hkawm sa shaloi, Hkanan mung Mora ngu ginra kaw shi du ai. Du ai hte rau, ndai shara gaw, Mora ngu shara gaw, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu, ndai tawn kungri hpe shi galaw na, dai gaw Karai Kasang hpe nawku ai lam hpe mu lu hku re. Dai kaw na nambat lahkawng na ngu na, hkying mi nawt sit ai i, dingda maga de, Bethela hte Ai ngu ai mare kaba lahkawng a lapran gaw, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu, tawn kungri lahkawng lang ngu na shi bai galaw ai. Dai gaw, Yehowa amying ningsang hpe shi nawku ai lam hpe, anhte Chyum ga daw ni hpe hti yang, anhte mu lu hku re. Shi du ai Hkanan mung de du shaloi, dai ginra hta e hku hku ai hkrum ai i, hku hku ai ngu gaw, ndai shingra tsinyam rai nga i, disaster, natural disaster shi hkrum ai. Shaloi shi gaw asak shalawt na matu, shi hte shi nta masha ni lawt lu na matu, dai ten na Egutu mung de shi yu sa wa ai. Egutu mung gaw, Nila hka majaw i, Nile Delta ngu ai i, dai gaw, gawde tawn da mungdan re na ai. Nga mu nga mai ai, malu masha i gung ai shara re ai, masha htak ai shara re ai, dai hte shi nawt sit ai lam hpe mu lu hku re. Dai gaw shi a madu jan Sarai gaw tsawm ai rai majaw i, gawng shingyan ma tsawm, hkawn sa ma tsawm ai rai majaw gaw, asak lawt na matu, hku hku ai kaw na lawt na matu, Egutu mung de sa shaloi, ndai shi a madu jan re hpe chye kau ai shaloi, shi a asak sum na hpe shi shinggyim masha hku na tsang ai i, tsang ai shaloi gaw, nang gaw nye kajan re ngu na tsun e ngu na i, shi gaw shawng shawng kaw na i, ndai kahte na tsun da sai hku na shan lahkawng agreement la tawn da i. Dai na kaja nan mung, dai kaw na ndai Hpara-u a agyi salang ni gaw, Sarai i, Abraham a madu jan Sara tsawm htap ai hpe mu shaloi, shanhte sharawng awng ai, yu sharawng nna e, Hparaw hkawhkam wang de jashawn ai lam hpe, Chyum laika hpe hti yang, mu lu ai. Daw ba 12 kaji 10 daw ni hpe hti yang, anhte mu lu hku re. Shaloi gaw, Hparaw hkawhkam gaw, shi tsawm hpe shi madu la lu na sai ngu na shi sawt nna e, shi a kayung ngu na i, tsun hkrum ai Abraham hpe e, shagrau shatsaw ai lam hpe mu lu ai. Shagrau shatsaw ai lam hpe e, daw kaji 16 kaw yu yang, anhte mu lu ai. Mayu du rai sai nga i, anhte mung, shi ningsin i mayu shi tsawm ai mu sai nga jang, anhte kanam la na matu, anhte dama dinghpring kanu kawa ni gaw, magun shanhte hte nna hpaji hpaga gun nna gun bang ai zawn i, ndai Hparaw hkawhkam wa mung, mayu du ang sai ngu ai Abraham hpe e, shi gun jaw gun ya i, jaw ya, sagu, dumsu, mayam la, mayam num i, hti hkum gaw n tsun ai rai timung, lu sut lu su ai mungdan hkawhkam kaba wa nan i, mayu du hpe jaw ai rai nga jang gaw, chyi sha n rai na re ai hpe anhte gaw, dai sawn la mai nga i, hti hkum n ka hpe yang gaw, tsawmra mi law na lam hpe mu lu ai. Rai timung, ndai gaw Karai Kasang hta ga shaka tawn da sai dinghku rai sai re hpe, anhte dum shara nga nga ai hku re. Dai majaw gaw, ndai Hparaw gaw, daw kaji 20 hpe anhte yu shaloi, Abraham hpe, "Nang ngai hpe ndai galaw ai gaw hpa rai ta?" ngu na i, Abraham hpe ga san kaba san ai, pawt gaw grai pawt ai. Rai timung, Karai Kasang a ari gaw Hparaw hkawhkam hte e shi a nta masha ni kaw du ai gaw teng teng rai nga lam hpe anhte mu lu ai. Karai Kasang a ta la sai amyu masha, Karai Kasang a ta la sai masha, Karai Kasang hta de tawn da sai dinghku hpe shinggyim masha gaw n mai hkra ai lam i, hkawhkam daru magam ahkang ya lu ai ngu na mung, n mai lam hpe ndai kaw e mu lu hku re. Dai majaw anhte matut na bai hti shaloi, shi masha ni hpe Abraham a nang hpe hkang da ai lam i, daw kaji 20, daw kaba 12 ningpawt ninghpang 12 kaji 20 hpe hti yang anhte mu lu ai. Madu jan hte jaw da sai yam nga ni hte naw hkan sa wu ai, nga na hkan sa ai ngu i, lam wa, ndai Hparaw hkawhkam gaw shi mungdan gaw daru magam ahkang ya gaw tsaw dik rai sa, nga jang gaw, shi a asak hpe mung, shi a nta masha ni hpe tsin-yam jahkrum sai i, shi hkam sha sai rai majaw gaw, hpa mi nga tim i, ndai Abraham hpe gaw shi gaw matai dawk na gaw, jin jin rai na rai nga, rai timung, daru magam Karai Kasang jaw tawn da sai i, ndai hpan tawn da Karai Kasang hpe shi gaw, ndai n kamsham rai timung, dai lam hta chye chyang ai majaw gaw, jaw tawn da sai i myit na, masha yam, mayam la, mayam num hte e, sagu dumsu ni hpe mung, shi a nta masha ni hpe mung, taw Hkanan mung de bai hkan sa lam hpe mu lu hku re. Dai gaw, ndai gaw anhte yu shaloi, hkan sa ai ngu shaloi, hpa mara n jaw ai, matai n dawk ai ngu lachyum mung ndai kaw e rawng ai hku rai nga ai. Rai gaw, hku hku ai Hkanan mung kaw na Egutu mung de sa hkrun lam kaw e, dai gaw shanu shingbyi nna, Hkanan mung kaw hku hku aten ladaw lai hkra, shanu shingbyi na matu myit ai rai timung, ndai hkrun lam hpe yu shaloi, Karai Kasang n chye gaw n nga ai, Karai Kasang hpajang ai lam re ai, aten kadun laman hta, lu sut lu su nga mu nga mai mat wa i, asak lawt lu ai chyeju, Hparaw hku na Karai Kasang hpajang ai lam hpe mu lu hku re ai. Rai nga, anhte Ningpawt Ninghpang laika daw wa 14 daw hpe anhte bai hti mat wa shaloi, dai shaloi, ndai Hkanan mung kaw shanhte nga nga yang i, ndai Kedorlaoma ngu ai Sinpraw mung na hkawhkam kaba masum woi awn ai hpyen hpung ni, dai grup yin mungdan ni hpe sa gasat ai. Dai Hkanan grup yin e mungdan manga nga nga ai. Dai ni hpe sa gasat ai shaloi, moi na ten na ndai anhte a mungkan labau ni hpe yu shaloi gaw, dang ai hkawhkam mungdan ni gaw, hpyen sum ai mungdan, hkawhkam aru arat ni, hpaji machyoi chye ai ni hte sutgan mahkra hpe zing la la re, lam hpe, mungkan labau hpe hti yang, anhte hpe hkru lu hkru re. Nga jang gaw, dai shi a kanau e, ndai na, shi a kanau na kasha, Haran na kasha Lawt mung, ndai Abram yan nu wa ni hte arau sha du hkawm lung wa ai. Dai gaw e, ndai Lawt mung, shi a ndai mayam ni mung, dai Kedorlaoma hpyen hpung ni shaga mat wa gaw, lawm mat wa lam shi na yang, shi laksan shaman tawn da sai, ndai hkyen hkrut e la tawn da sai, masha 316 hte bai gasat ai lam hpe mu lu ai. Dai gaw, Karai Kasang myi shawng kaw na e mayam la mayam lum jaw tawn da sai, dai kaw na, dai shaman shakyang tawn da ai uhpung rai nga lam hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, Karai Kasang tau na, shi a lata tawn da sai amyu masha ni a matu hkyen lajang ai lam hpe mu lu hku re. Dai hta na, Kedorlaoma hte hpyen hpung hpe e hkawhkam kaba masum mut wa dang mat wa shaloi, Melkizedek ngu ai Karai Kasang a jaat kasa hte shi hkrum ai shaloi, shi a myit kraw kata kaw na ri pru wa ai, htam shi kaw na htam ni hkungga hpe sak jaw ai lam hpe mu lu ai. Karai Kasang a mying nsang hpe shakawn shagrau na sak jaw ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, ndai gaw anhte yu shaloi, Karai Kasang gaw shi hpan tawn da sai mungkan grai dam mada nga ai, sumhprang rai ni hpring nga ai, shi a gawng malai hku na e shi hpan tawn da sai, hkrung mahkrung tu matu lung lu mahkra hpe, hkang zing na matu mung, shalaw shadam mayat maya na matu mung, Karai Kasang gaw Adam nan Ewa hpe Karai Kasang gaw hkang tawn da chyalu re ai. Dinghpawt Dinghpang daw 1, 28, 29 daw hta hti yang, dai lam asan sha anhte mu lu hku re. Karai Kasang a hpan tawn da kata gaw, dai ni na zawn lamu ga mungdan majin n nga ai lam hpe mu lu ai. Karai Kasang mying ningsang hta dagu pru sa ai. Dai ni anhte prat jep ai, dai ni na mungkan mungdan ni hpe mu shaloi gaw, mungdan majin majin nhpan ni nga hku rai nna, rai timung, ndai mungkan Wunpawng Hpung e, nambat lahkawng na mungkan majan ngut ai hte hpaw ninghtan ai, mungkan Wunpawng Hpung United Nation hku na gaw na refugee ni hte seng ai lam hta, tara lawng lam ni hta lawm ai gaw, mungkan shinggyim masha, shan hpraw, shan chyang, shan hkyang, anum ala, i, makam masham, n bung ai rai timung, tinang a asak shinglang n nga dum ai shara kaw na e, pru sa nna, tinang a matu shinglum lam, asak shinglam nga dum ai shara, gara mungdan kaw rai timung, shanu shinghkyi na ahkang nga ai, nga na, mungkan Wunpawng Hpung kaw na e dai shanhte a tara lawng lam hta e shalawm tawn da lam hpe mu lu hku re. Dai majaw gaw, mungkan mungdan law law wa, anhte dai ni anhte Myanmar mungdan na byin nga ai byin yan kata gaw, anhte asak shinglam a majaw mung, ndai asak bau na matu, aja gumhpraw sutgan tam ai lam hta mung i, yak hkak ai lam ni, lai wa sai aten ni hta nga wa shaloi, mungkan mungdan de pru sa shaloi, anhte sa du ai mungdan asuya ni hku na, mungkan Wunpawng hku na, jawm myit hkrum dawdan tawn da sai, lawng lam tara kata gaw, aten hte aten, ladaw hte ladaw, anhte hpe ahkaw ahkang jaw ya nga lam hpe mung, anhte mu lu ai hku re ai. Dai gaw, mungdan hpe up nga ai asuya ni a ntsa Karai Kasang a tawn da ai lam rai nga hku re. Shakawn Kungdawn laika 91 hpe anhte bai hti shaloi, Karai Kasang gaw shi hpan tawn da nna, shi tsawra ai masha ni hte seng ai lam hpe shi kalang bai de gaw tsun tawn da lam hpe mu lu ai. 91 kaji 3 hta, bya wa ai ana hkya hta na nang hpe mawai la na, kaji 6 hta gaw, nsi e kawan hkawm ai ana hkya hte, jan pungding e byin ai ali kaw nang hpe hka lu na n re ai. Kaji 7 hta bai rai gaw, na a makau e masha 1000, na a hkra maga masha 10000 kataw timung, dai nang hpe hka lu na n rai. Karai Kasang gaw, shi hpan tawn da na, shi lata la sai, shi hte seng ai, ga shaka hte seng ai kashu kasha ni hpe Karai Kasang gaw dai hku ga shaka tawn da nna, woi wa Karai Kasang rai nga lam hpe mu lu hku re. Dai ni anhte lai wa sai, shaning dingsa daw i December ram kaw na, Miwa gumsan mungdan Hkube mungdaw, na ndai Wuhan ngu ai mare kaw na byin hpang wa i, ndai nsa sa lam hte seng ai i, ndai coronavirus, ndai tsi hpaji machyoi ni hku na gaw, COVID-19 ngu na shamying ai i, ndai ana yawga byin ai. Mani na, mani shawng shi na, jahpan i, mani na jahpan 29 na, jahpan du hkra nga jang gaw, ndai ana yawga kap ai masha gaw, 85,689 rai sai. Dai na e, dai kaw e, machyi ai kaw na, Karai Kasang jaw ya ndai tsi hpaji machyoi ni hku na bai shamai dat ya lu gaw, 33795 re ai. Rai na e, asak sum mat wa gaw, 2933 re lam hpe mu lu ai. Mungkan mungdan 200 hkawt nga kaw e, mungdan 40 kaw, ndai ana yawga chyam ra nga sai. Dai majaw gaw, ya yang na anhte UN General Secretary hku na gaw, ndai ana zinli gaw, mungkan ting de chyam ra wa na masa nga sai rai majaw gaw, mungkan mungdan seng ang ai ningbaw ningla hkam ja dap ni hku na, makawp maga sa wa na, mungkan masha ni hpe, ndai hpaji machye machyang i ninghkap na, koi yan na, makawp na hpe mung n dau na matu shi hku na, mungkan mungdan ningbaw ningla asuya ni hpe n dau lam hpe mu lu ai hku re ai. Ya anhte mungdan kaba law law ni hta e ndai a majaw, bu hkawm masha ni yawm mat wa ai, shinggan de bu hkawm ai i, Karai Kasang hpan mada shingra hkan yu na n-gun ban ai zawn re ni yawm mat wa lam hpe mu lu ai. Ya ndai pan gaw, ndai anhte ningkau amu madu hku na gaw, ngai hpe ndai Harajuku nga i, ndai Fashion City i, ndai de woi sa, ndai na Yoyogi Park de mung woi sa shaloi gaw, dai sha ni sara ai moi gaw, masha kai kakin yan ai zawn i, masha kai htat ai ya gaw, ran mat wa nga i, tsun na. Dai na ya hte, ndai Odaiba de gaw, anhte a sa num, Lumnaw hte, anhte a kanau sha rai nga ai Maji Bura yan, woi sa nga, dai gaw masha gaw dai ni wa ran hkawm gaw hkawm nga ma ai, ran ai. Dai na ya hte, anhte Japan hkawhkam, nampan Sunwang de gaw, anhte a kamoi rai nga ai, munggu, ayang hte, anhte sa num Lumnaw yan woi sa, shawoi gaw grai chyat ai hku rai nga i, woi sa hpa le ya gaw, ni dai mat nga. Dai hpe yu shaloi gaw, tsang ra ai ana yawga lam ni rai nga ai. Ndai a majaw, mungkan mungdan, galu kaba sai mungdan ni mung sut masa chyawm gaw, hkrat wa na masa mung gaw, nga nga ai lam hpe, machyoi ni hku na tau na tsun magang nga sai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, anhte mung, mungkan mungdan i, Karai Kasang hpan mada mungkan masha ni hta na, wan 8000 hta na, anhte mung lawm nga ai majaw gaw, ndai lam gaw, anhte kaw mung, ndai sut masa lam ni mung i, ndai hka leng gaw, anhte gaw n du wa na gaw, anhte n tsun lu ai. Rai timung, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha rai nga hpang maga ni hpe anhte gaw, kamsham let e, anhte shakut shaja nga ra na re. Karai Kasang anhte hpe ndai byin ai kata kaw na, kaning re ai i anhte hpe sharawng awng nga ai ngu hpe Karai Kasang nsen hpe madat na ten mung rai nga ai. Anhte mungkan masha yawng ngu na i, ndai mungkan mungdan ni hku na e tsang taw nga, ndai ana yawga hku na, Karai Kasang gaw mungkan masha ni i, Karai Kasang hta kabu lu na matu, myit mada lu na matu mung, Karai Kasang gaw nte kata gaw anhte a matu mai kaja lam hpajang tawn da na sai ngu na mung, anhte kam na, anhte n-gun da na lam mung rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai ana zinli gaw mungkan ga kaw na hkoi san mat wa na matu mung, dai ni anhte ja ja Karai Kasang a hpang de sit shang nna, akyu hpyi na ten gaw rai nga ai. Mungkan masha, mungkan gaw global village, mungkan nta ni, ndai mare langai mi hku sha sa wa sai i, pu gang sin machyi anhte Jinghpaw ga malai gaw, hkaw na mungkan jahtum gaw byin ai, ndai mungkan maga mi de, anhte hte n seng ai ngu na nga na lam n nga ai, yawng hte gaw anhte gaw, n ja n hpra i, rai na anhte gaw, pu gang sin machyi, anhte mung jawm machyi lawm ai na, anhte akyu hpyi dat ting na i, anhte du nga mungdan asuya ni a matsun hkam ja dap ni a matsun hta hkan nna, anhte gaw sak hkrung hkawm sa ra na hku rai nga ai. Ya hte ngai gaw, ndai Japan mungdan gaw masha htat ai wan 130 hkawt na rai majaw gaw, ndai mask ni e, lata shin ai ni e ra na rai ngu na, ngai ya hte ni kyem sa wa, dai hku rai nga ai. Jang gaw ndai tau na kyem ai ni, na ndai, anhte hpung ning gaw rai nga, hpungtau, bang kam hpang mung, dai gaw jaw shaloi, mahkan nung ni Satan tsi rai nga ai bai jaw, rai nga i, alaw alam re ga rai nga i, na ndai gaw, anhte hkan sa ra kata gaw i, ndai mungdan up hkang ai asuya hkamja dap ni masum ni kata gaw anhte hkan nang hkan sa nga yang, ndai anhte hkrit tsang nga lam gaw, Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha ni hpe tsawra i, yawng hte hpe tsawra Karai Kasang rai majaw gaw, ndai hpe jahkoi lu na i, makawp lu na, tsi ni hpe mung, tsi du hpaji machyoi ni hpe Karai Kasang gaw jaw ya na gaw teng sha rai nga ga ai. Dai matut marai ndai majaw anhte byin na, ndai byin yan galu gaw, sut sa lam mung rai nga ai. Dai majaw gaw, shinggyim masha gaw lu na, sha na, bun na, hpun na a matu, shani shagu anhte galaw nga, rai nga ai. Anhte gade mi hkrit tsang nga dem i, ndai mi sa tu jawn yang pyaw na, naw jat taw nga hku na i, galaw ang ai magam mung gaw, anhte matut n galaw ra. Dai rai anhte Luka laika daw 5 kaji 5 kaw na 10 kaw anhte yu shaloi, hpa baw lam mu lu ta nga jang gaw, Galile nawng kaw nga hkwi nga hkan na dinghku bau nga Petru hte manang ni a lam hpe anhte, dai ni anhte n-gun la na lam rai nga ai. Dai gaw e, Simun Petru hte manang ni gaw, Galile nawng kaw, gara aten, gara ladaw hta, gara ahkying hta, gara shara, nawng a sinpraw sinna dingdung dingda, gara jut kaw kaning re nga ni, pyau chyai nga ai, nga nga ai ngu hpe chye ai. Dai majaw shanhte gaw, nga hpe shanhte hkan ai i, hkwi ai. Shana mi tup shanhte hkwi ai timung, nga n lu ai. Dai nga n lu na shanhte gaw, li hpe gaw hka danam kaw i, hka hkinga kaw sep tawn da na, shanhte sumgawn hpe kashin nga. Dai ten na Madu Yesu Hkristu gaw, Karai Kasang a mungdan e seng ai kabu gara shiga htawn tsun ai majaw masha law law wa kaput wa. Shaloi, Madu Yesu gaw Simun Petru a hka li kaw shang nna e, dai hka li kaw na shawa masha ni hpe Karai Kasang a mungga hpe sharin shaga nga ai. Sharin shaga ngut ai hte, Simun Petru hte manang ni nga n lu ai, shanhte nga n lu jang gaw, nta hpe woi awn nga ai dinghku kawa ni i, dai hpaga hkrat wa sai nga jang gaw, nta kaw nga nga ai nta masha ni gaw, lu na sha na gaw yak wa sa. Dai hpe Karai Kasang a kasha rai nga Yesu Hkristu chye nga ai, dai majaw gaw, hka sung ai naw sit u, sumgawn jahkrat u, ngu nna, Madu Yesu Hkristu gaw matsun ai lam hpe mu lu ai, dai gaw matsun re ai, hkan sa ra i, hkan sa ra ai. Shaloi gaw, complain de gaw tet ai hku rai nga, shanhte gaw hpa mi rai ting nga, shanhte nga hkan gaw master i, kung kyang nga sai dai Galile nawng kaw sha gaw i, shanhte a matu gaw, galoi dan sa hkun tim lu ai i, nta kaw sha na lu na, dai Yesu Hkristu hte hkrum ai ten du hkra rai nga, nta kaw lu ai. Rai timung, dai shani hta gaw ang sha nga mung n lu. Madu e, anhte mana tup hkwi saga ai nga n lu ai. Rai timung, na a ga majaw sumgawn jahkrat na re, na a ga majaw i, na a ga majaw, na a ga hpe n lu lai ai. Hpa majaw ta nga jang gaw, ndai masum tup langai Karai Kasang kaw lawm nga i, Kasha, Madu Yesu Hkristu a ga hpe shi n lu lai ai. Ndai gaw, hkye hkrang la Madu re ngu hpe shi gaw hkrak sha tengteng kam ai rai majaw gaw, na a ga majaw sumgawn jahkrat na, daw kaba 5 kaji 5 hta dai lam, Simun Petru gaw yin la nna sumgawn jahkrat ai shaloi, nga wunawng kaba hpe du rim la ai. Shaloi gaw, hka li lahkawng hpring dem lu la ai lam hpe anhte yu yang, dai ni anhte, dai coronavirus a majaw mung rai na, dai mungkan mung masa ni a majaw mung rai na, sut kaba gaw hka leng zawn ni, rawt dat, yu dat, rawt dat, yu dat, nem dat, tsaw dat e, kaw anhte asak hkrung ai. Shaloi gaw, myit hpu myit ba lam ni anhte hkrum na re ai. Ndai Simun Petru zawn i, mana tup yup muk yup ai sha nga hkan ai nga jang gaw, jahpawt taw nga jang gaw i, dai shi a bungli kashin ra sumgawn kashin shi yup sa na rai nga. Shaloi gaw, nta masha ni lu sha, mu sha wa na, hpu ba na re. Shaloi, Madu Yesu Hkristu shi a ntsa sharawng awng ai lam shi hpa rai nga hpe shi chye chyang ai rai majaw gaw, shi hpu ba timung, na a ga majaw bai jahkrat na re, hpu ba timung, kalang bai i, shakut shaja ai shaloi, nga wunawng kaba hpe hkam la lu ai. Dai ni anhte shawoi anhte galaw hta ra wa jang gaw i, htam lahkawng mung, htam masum mung anhte shaja nna galaw ra na aten du wa na re, n tsang ra na re, Yesu Hkristu Karai Kasang anhte maga lawm ai majaw gaw i, anhte lu na sha na chye nga ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw gaw, anhte a kara singgawng shagu hpe hti nga ai Karai Kasang re ai. Luka laika daw 16 hkaw kaji 67 hta e, ntsa malen pyen u langai mi hpe pyi i, ndai Karai Kasang gaw n shanam kau da Karai Kasang re ai. Shanhte n gat hkai timung, shanhte lusha sha lu nga ma ai. Hpan tawn da yawng yawng hta e Karai Kasang gaw grau na, anhte shinggyim masha hpe manu shadan ai Karai Kasang rai nga ga ai majaw gaw, dai Madu Karai Kasang hta Yesu Hkristu hta anhte kamsham ai, dai ni anhte langai hte langai gaw, dai ni byin nga byin yang kata gaw Karai Kasang hta amu sha nga nga lu na matu mung, dai ni anhte sak hkrung lam hpe, anhte wenyi makamsham lam hpe anhte hkyen shachyun nna sit shang ra na re. Dai ni mungkan shinggyim masha wan 8000 lu na sha na pru na hpun na, myit na hte maren, dai ni anhte Yesu Hkristu a kamsham sai anhte hpung masha nlang hte mung dai lam myit na chyalu rai nga ai. Dai lam hpe Karai Kasang chye chyang nga ai Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw gaw, Madu Yesu Hkristu gaw Mahte laika daw 11 kaji 28 hta e, hkyi ba nna lit li gun ai ni e, ngai hpang de sa wa marit, ngai nanhte hpe ban sa shangun na marin dai. Mungkan ga da anhte asak hkrung ai shaloi, hku ai ba lam ni law law wa rai na re. Mungkan ga hta anhte, dai ni sha anhte March da na shangai hpe ladu hkrum ai ni a mabat hte anhte hpyi shakawn ai kabu gara, anhte shangai kaw na, anhte asak hkrung ai lam i, galu magang, anhte hkrum magang ra ai, mahkrum madup gaw langai hte langai gaw hkum bung shajang ai, rai timung, dai kata gaw bai, Yesu Hkristu hta bai gaw gap, gaw gap, gaw gap rai na anhte sa wa gaw, dai ni du de rai nga ai. Dai anhte Africa dan kaw nga jang gaw, nila hka i, hka jan galu dik re ai mungkan hta, shi lai di ai hkrun lam hpe yu shaloi, bum lang hkrit hkarawk, zaibru jang ni hpe mung, nam maling ni hpe mung shi lai di ai, shi lai di ra hkrun lam grai law ai, grai galu ai. Shaloi hpang jahtum Nile Delta ngu ai, ndai nila hka hkum tup i dai gaw, shi a hkrun lam ting hta i ndai gun yu wa, ndai namhpun ni hpe dai gaw wa jahkrat re shaloi gaw, dai gaw, hkai n mai ni, hkai n mai ni bawng tsawm nna e, moi prat kaw na dai ni lu mung, Egypt mungdan gaw galu kaba hkrit hkam ai mungdan hpe gaw de lu hpe mu lu ai. Anhte mung hpawm Myanmar mungdan kaw nga jang gaw, mali hka i, anhte mung hpawm Myanmar mungdan kaw gaw mali hka gaw galu dik rai sa. Shi a hkawm sa hkrun lam hpe yu shaloi mung, galu nga ai. Htaw, Irrawaddy Division i, Greater Irrawaddy Division ya, Greater ngu lawm na i, Irrawaddy tai di ta ji de, pang lai de du wa shaloi gaw, shi a namhpun ni hpe i hkyi gun yu wa hpe jahkrat ai shaloi gaw, mung hpawm Myanmar mungdan ting de e shi gaw, ndai n-gu i, n-gu nai mam shapraw ya lam hpe mu lu re. Nga jang gaw, ya ndai byin yan kata gaw anhte mung hpawm Myanmar asuya mung, ndai Miwa gumsan mungdan hpe n-gu ni mung hpa jaw na nga i, yak ai ten hta karum shingtau hkat ai, lai masa hku na i, hpung sing machyi masa hku na i, jaw na hku rai. Shaloi gaw ndai anhte a shingna hpe yu shaloi mung, anhte n-gun da ting na lam nga ai, dai hti ra ai hkrun lam gaw, hka hkin-gau ni hpe adawt sha ra ai, lungrawk ni hpe mung shi lai hti ra ai, dai anhte mali hka, hka hku i, kaw anhte machyang gaw, wora magam anhte du sai rai. Dai kaw shahtam i ndai, hpung la gade ram ja a ngu gaw, nlung bum ni hpe lai hti ra, dai machyang gaw maga de, anhte Wunpawng ni gaw nat jawng ngu na sa, nat jawng nga i, dai gaw, ndai U Deza gaw Hpara wa de da sai, dai gaw, hka hku na adawt lai mat wa lam gaw, i lahkyip lahkyawk na i ndai, anhte shingra ndai, shingni i, soi taw na gai, ndai Yura shingni, gai nsam ni hpu ai shara re ai nga dai gaw, ya gaw, masha law law wa grup hte grup sa chye ma ai, nat jawng ai na sa na i ndai, mali hka ka-ang gaw rai nga i, zunlawng tai taw nga, nlung ni hpe shi lai hti ra hku rai nga, yak na re i, rai timung, shaning aten na wa jang gaw, dai lam ni gaw, hka lai sa ai lam a matu gaw, tsun htap ai shingni tai wa. Ya, anhte mungkan shinggyim masha ni a asak hkrun lam hta rai timung i, byin hkrum hkra ai lam, anhte n ra shum timung i, hkrum ra lam ni i, lai di ra lam ni nga nga ai. Atimung anhte gaw atsam shaja ya i, lai di lu na n-gun jaw ya i, Karai Kasang hta e kamsham manoi nga na gaw, ahkyak madun rai nga ai. Dai majaw gaw, ndai jahtum e, ndai chyum ga langai mi hti nna hpungdim na re. Karai Kasang gaw, ram hpring ai ten hta e anhte hpe shagrau shatsaw ai chyeju jaw ya na Karai Kasang rai nga ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang hta, Madu Yesu Hkristu hta anhte matut nna kamsham manoi, sak hkrung nga na matu mung, n-gun jaw mi hte re. 1 Petru kaw shagun ai laga, daw kaba 5 kaji 6 kaw na 7 hkra hti na re. Dai rai nna, Karai Kasang gaw ram ging ai aten e nanhte hpe shagrau shatsaw dat myit ga, shi a n-gun rawng ai lata npu e tinang dai myit anem nga mu, shi nanhte hpe myit dum ya nga ai majaw, nanhte a myit ru myit tsang ai nlang hte nan shi a ntsa e kabai mara da mu.